Tu te souviens de la boîte à musique? Je me souviens de la glace à la fraise que papa m'avait offerte à Arcachon, mais je ne me souviens plus de la boîte à musique. C'est peu de choses, comme on s'accroche à ces souvenirs en les pensant imperméables, alors que ça meurt toujours. Ça s'égare plus facilement que la poussière que l'on balaye. Et que reste-t-il comme preuve? Rien. Rien n'est jamais arrivé. Je ne te vois pas pleurer, et moi je ne pleure pas, même dans la mélasse, ton visage s'efface aussi. Le robinet de la salle de bain à Pessac, sur les plages de Lacanau, papa me parle, et papa ne parle plus. Ça aussi, c'est perdu. Il n'a jamais parlé. S'il ne parle plus, c'est qu'il n'a jamais parlé. Sur les vieilles photos, personne, pas même moi ni toi. Les photos, sur un mur blanc sans fenêtre, juste à côté de la cuisine, arraché au monde et offert au néant. Mais où ça? Nulle part, en France. On n'y voit rien. On ne reconnaît déjà plus que les contours, les maigres traces, les silhouettes sur fond noir, et la chimie de la photo qui s'efface. Cela non plus ne restera pas. Je l'oublierai aussi, un jour. La trace de ton oubli ne restera pas non plus. Et ces artefacts que j'ai cru bon de garder faneront avec les fleurs du jardin. Et la pièce vide ne se souviendra pas de toi, ni de moi, et personne pour se souvenir de la pièce, ni de la fenêtre donnant sur le jardin, et la maison blanche des voisins, il n'en restera rien. Tu ne sais pas à quoi tu pensais, aucune langue ne peut le transcrire, car la phrase est une tour de Babel, et aucune image ne peut représenter cette psychique, aucune idole, rien que des totems de brume dans une forêt d'argile, et la faible lueur de la lampe à halogène dans ma chambre, le moment où cette jeune femme, Marie, dans un maigre fragment de mémoire, me revient. Le cœur vacille, mais déjà le rouge à lèvres noir qu'elle portait se mêle au noir de la nuit. Et ça s'oublie. Marie n'est plus. Alors Marie n'a jamais été. Je suis dans un champ parsemé d'arbres, derrière un ami. Tu as 10 ans. En tombant, je m'entaille. Tu pleures, mais tu n'oublies pas le sang. Tu n'oublies pas le sang sur ton genou.
Et mon genou n'oublie pas le sang. Il se mêle, cela tu ne l'oublieras pas, parce que c'est dans la chair, une rune gravée dans la peau. J'ai peur de mon genou. La cicatrice est comme une mémoire qui ne serait plus mémoire. Elle est l'ubiquité, car ton genou saigne encore. Sous ou sur la plaie, la différence n'est que mince. Et cela tu le sais, et cela tu ne l'oublies pas. Papy me parle de l'Algérie. Je l'écoute sans comprendre, même les mots t'éloignent. Tu le vois triste, mais tu ne comprends pas pourquoi. Alors tu oublies, et les mots s'envolent. Ils n'ont jamais été prononcés. Seul demeure le fameux poème que tu ne lui as jamais offert. Tu l'as écrit trop tard. Et tu oublies que papy n'a jamais lu qu'Apollinaire. Je ne te vois pas pleurer. Je n'ai jamais pleuré que pour le reste, mais pleures-tu maintenant? J'ai oublié pourquoi je me devais de le faire. Et alors tu avances. Il n'y a que la dune de poussière. La dune de poussière qui me rappelle encore aux horizons que j'ai pu voir et oublier. Quels horizons déjà? Ceux de Bretagne, de Bordeaux et de nulle part. Nulle part en France.